Tähelepanu, see ei ole veel kõik. Meil on jätkuvalt mõned kahtlusalused saalis. Loen ette nende nimed, kes ei tohi saalist kindlasti lahkuda. Sten Maurits, Katrin Tahk, Viktoria Konjajeva, Elin Raaper, Alvar Hansen, Brait Pilvik ja Ronald Liive. Palun tõuske püsti. Ja tõuske püsti. Nüüd pöörake ümber ning saate kätte oma karistuse. Palju õnne! Te olete esimesed inimesed Eestis, kes saad kätte oma uued iPhone 7. Head nautimist! Palju õnne! Head kasutus! Võib-olla kogu aeg nautsin, et te kätte mulle ära. Mitmes iPhone see teil on? Kolmas. Mitmendast esimesest alustasid täna? Noh, enam vähem, jah. Okay. Kolmandast. No, igal juhul palju õnne ja nautige oma paika. No nii, mitmes sul on? Mitmes iPhone? Kokku. Üleltse või? Mm-hmm. Viies. Viies. Mitmendast sa alustasid? 3G. 3G. Ja see oli siis, kui vanemad olid ka muutunud selles usku. Aga mis sa loodad sellest seitsmendast? Töökindlust. Töökindlust? Jep. Ma arvan, et praegu oli kuue puhul oli pigem kuidagi see nii-öelda nõrk korpus ja võib-olla mitte nii vastupidav. Palju õnne sulle! Suur aitäh! Saad ööd nautida nüüd koos uue iPhone'iga. See on väga põnev. Kas te endale otsite? Mina otsin endale. Ja just kõik kindluseks? Veel mitte. Esimene endale. Peab ära proovida, siis teab, kas kinkida või mitte. No mis see iPhone tarvist välja võtta, mis see tunne on? Kusest see õige tunne on? Kõige tunne see Apple muust lõhnu. Kusest Apple lõhnu? Me võime siit tõuna võtta kõrvale. Kas lõhnab samamoodi või? See on värske täna puu otsast tulnud õun. Ma arvan, et kaalu järgi on enam vähem. Nii, aga järgmisena, mis on tähtis? Kas juhendid on kaasad? Ei, juhendid ei loeta kunagi. Ikka asutakse kohe asjaga. Kas sa tahad öelda, et sa ei ole mitte kunagi ühtegi iPhone'i juhendid lugenud? Okei, kui ma esimese iPhone'i ostin, siis ma tegelikult natukene lugesin küll. Aga iPhone tuleb ju see, iPhone tuleb 50 kaiva. Jep. Olete juba saanud harjutada parvaga 50. Tegelikult mina ei ole veel pand. Aga seal on päris palju uusi features, nii et sa pead terve ööd nüüd YouTube videoid vaatama. Ma kahjuks praegu mõtlengi, et kuidas ma hommikul kell 7 kell üles saan tööle minna. Siin on selles iOS 10 on built-in režiim, see ajab su sellise mõnusa sujuva lauluga üles täpselt õigeks ajaks. Sellepärast ei saa muretsema. Mis on esimene mure, et keel on vaja valida? Nüüd on muidugi. Nüüd on vajutatav nupp. Teine feeling. Kas te olete musta alustajaga? Kõikil kolmel on mustas. Jah. Eestlased kohal need. Just. Mille järgi te muidu valite värvi, et kas ostmise tekib see hetke? Võtaks musta. Ei, riietuse järgi. Riietuse järgi, jah. No sul läheb küll kokku hästi, jah? Jah. Aga nüüd, kui sa teise jalgiriga näed selga vannud, siis... Jah, sobib ikka. Mitmes iPhone sul on? Mul on üle põlgkonna vahetanud alates kolmest. Kolmest, jah. 3, 4, 5. Edas. No, ma hea meelega nüüd vaatan, kuidas ta siin näpid. Sim kart vist kõrge. Jah, nipite kaugel, ma ei saagi. Väga kaugel ei jõua ka.